India deal মারছে কেন দাদা? Jomai sarok phaiya.